Papia hopi lihé, pero mi ta spera ku formador i full e delegashon a komprondé e propósito di Kas di Kultura, ku ainda ta den pleno preparashon i a hasi hopi trabou kaba pa ku renová Aruba su Kas di Kultura, e úniko teatro proséniko na Aruba i Karibe Hulandes. Pues nos ta spera ku den e término aki por yuda nos vooral habri porta, pasobra esei ta lokual nos a pidi letterlijk, pa habri portanan pa nos, pa fondonan na Hulanda, europeo, fondonan lokal, Lotto, etc. I pa nos por yega na e fondo pa por fin por renobá. Renobashon mas ta algo hopi mas detail i mas profundo, pasobra no solamente ta renová, ta pensa tambe riba e nesesidatnan di e komunidat pa ku un kas mas amplio ku diariamente bo por hasi algo na Kas di Kultura. I no solamente esei, ora bo krea un lugá bo tin ku pensa riba eksplotatie tambe i streams of income, tur esei tambe nos a inkorporá i nos a pone den un plattegrond eigenlijk full otro, ke men e indeling di e gebouw lo kambia. E no lo kambia hopi eigenlijk di pafó lo bo wak otro uitingennan moderno, pero tambe e aspekto monumental ku ta parti meimei. Pero lokual nos a hasi te awor ta djis zorg pa e no bai atras mas. Nos tin e plan awor kla, dentro di poko nos lo tin full e suma tambe definí, pasobra nos tabata tin un suma kaba 2 aña pasá, pero ora Covid a dal nos den porta di kuminsá pa rekaudashon, nos a bisa ku nos ta bai hasi e plan mas chikito, ke men a verklein eigenlijk e plattegrond, bo por bisa, ku nos tabata tin, pero a zorg pa nos mantené e funshonalidatnan èkstra ku nos ke brinda na Kas di Kultura, pa e ta un sala diario pa henter komunidat.